posachedwa apa tikupasirani mmene zilili mu mzinda wa Lilongwe pamene Banda komanso Cafe Maulidi akucheza ndi anthu pa nsonkhano wa chipani cha DPP umene ukuchitika mu mzinda wa Lilongwe. Takhalani pompo ndipo tamveserani mwachidwi kuti macheza ake ku nsonkhano umenewu akuyenda motani. Ndaitali ndetedzeke. Ndithu. Komabe mwina mwachidule Maulidi ndi bambo anga. Ndi bambo anga ndithu amene wonse ndingaka. Chifukwa ku America ku England ku anthu amandiyimbira mafoni. Kuti Maulidi wa dzina liliti. Afuna chani kuimba mafoni. Alongosoke tazichita zinthu za street. Alongosoke. Angochita street Angochita street. Chabwino. Sizomayenda mbali. Kunena kuti ndale za ku Lilongwe mmazimvetsa ndinu. Chikuchitika nchiyani kuno? Pano tili pano Brian ndi pa Chinsapo UNICEF ground. Okay. Mu mzinda wa Lilongwe muno. Komwe wachiwiri kwa mtsogoleri wa chipani cha DPP kuno kuchigolo chapakati Alfred Gangata akufuna ndithu achititse msonkhano. Sikakhala koyamba ndithu Gangata akhala akuchititsa misonkhano ndithu mchigawo chino. Poti pano pakadali pano kampeni yayamba. Ngakhala ameki ananena kuti tsiku la kampeni adzachita kulengeza adzalonja komabe kuzipani kampeni yayamba. Ndiye achiwiri kwa atsogoleri a zipani amene ali ndi maudindo zipani zosiyanasiyana tikumaona ndithu akumachita misonkhano imeneyi. Taona ndithu kuna Gangata akuchilimika mawikendi almost ina iliyonse weekend akumakhala ndi zochitika ndithu kulowera kwa Ngona uku kupita ku Mchinji kupita zigawo zosiyanasiyana ndithu kuchita kampeni kumemeza anthu kuti akavotere mtsogoleri wa chipani chimenechi cha DPP. Zimenezi akuchitanso ndithu anzipani zina. Gangata akuchita zimenezo chifukwa iwo adapatsidwa udindo umene wa vice president wa chipani komanso vice president kwa Peter Mutharika. Poti chipani cha DPP chili ndi achiwiri mzigawo zonse ku northern, southern, eastern komanso ndithu pa central pano. Nde iwo ngati kusankhidwa udindo umene uja ndithu ali ndi gawo loti atengepo kuchititsa misonkhano yomemeza anthu kuti akavotere chipani cha DPP pa chisankho cha chaka chamawa. Nde zimene zisizochitika ku DPP ndi yamphamvu bwanji mchigawo chapakati kuno? Mwina titha kunena kuti ku chigawo chapakati sinkhaniso yochita kuti kubisa anthu amanena kuti chigawo chapakati ndiye ngati kumene kuli MCP anthu amatero. Tinaona ngakhale masiku apitawa misonkhano ingapo imene machitika nthawi zamapita ku Mchinji kunali ndithu zachipolowena kuima panjira kutseka kuti ayi kuno ndi kuchipinda kwa MCP DPP asabwere kuno kudzachita msonkhano. Kutseka tinaona zithunzi kuchoka pa Nsundwe pa Mpingu anthu atatchinga pamenepo kuti ayi kuno ndiye kuchipinda kwa MCP ena asabwere. Koma pakadali pano Brian nditha kunena kuti zimenezo sizikuchitika ngati muno makamaka mtauni ya Lilongwe taona DPP kumatha kuchititsa misonkhano. Anakachititsa msonkhano kwa Ngona kunali anthunso kwambiri. Anakachititsa msonkhano umeneko kumachita Gangata kumabwera kuimbira wanthu. Kumabwera anthu. Nje tikanena za mtauni muno Brian sitingachite kunena kuti ayi mtauni muno ndiye chipinda. Nditha kunena kuti kunoko amagawana abe malo ndithu cheza nawo. Amayi muli bwanji? Ndiri bwino kaya inu Brian. Tiri bwino. Ndaona mwachena blue. Kwambiri. Eti? Ukonzekera ulowa mboma. Ndimamfunsa Cafe Maulidi. Muli mukonzekera? Ulowa mboma. Zitheka? Inde kafuka mpando wonetsa ngati bebo munthu. Nanga ukadakhala uli ndi munthu anthu akadamadya chitedzi. Mpando libe munthu ndeuti. Umenewu kawa president. Inu chikulimbisani mtima njani kuti DPP zitheka? Ku DPP zitheka chifukwa chonena kuti. Koma choyamba tikudziweni. Ine ndine Banda, Deputy National Director wa Amayi wa Central Region. Chabwino. Ku DPP zitheka chifukwa chonena kuti anthu ali ndi chikhulupiriro ndi Professor Peter Mutharika. Pazifukwa. Pa ulamuliro wa Professor anthu sanadyeko chitedzi. Anthu sanagonerepo mango. Ine ndimachoka kunkhota nali komweko dzulo kukoswese kwanga. Ndadya nawo mango Brian. Kudya mango, kumwera madzi, kutenga panadolo nkumwera ine kukhala du mutu ukundiwawo. Kusowa pakhomo choti anthu agwira chani. Nde zimene zikupangitsa kuti DPP ibwererenso mboma anthu akufuna kuti moyo wadula.
sopo wadula federeza 110,000 kodi anthu akumudza akwanitsa zimenezi ndiye pali zifukwa zokwanira zomwe amalawi anena kuti iyayi tipanga za America. Trump wabwerera kuno, Trump wathu ndi profesa athapita mthalika abwereranso. Ya Trump yafikaso kuno? Yafika kumudzi. Indeka. Kutija? Akuti afuna profesa abwererenso ndiye Trump wakuno. Apita mthalika ndi Trump wakuno? Ndi Trump wakuno akoto. Ndeni mugwirizana nawo? Kwa basi zimene akoza ngati director man zonadi. Moti ndikugwirizana nawo Amalawi. Azuzika Amalawi. Agona ndi njala Amalawi. Amatiti zikadya katatu alikudya ngati. You flesh timagula ndi amazinga 70 kwacha pano 600. Tumba la chimanga. Mene apita mthalika ali anali mu office. You fresh anali 70? 70. Pano 600. Tumba la federeza linali 17,000. Ndiye kuti imeneyo yuleya. NPK 85. Okay. Pano 120. Akwanitsa anthu. Mtukula pakhomo. Subsidy yakanikaso. Yakanika Brian. Sikuteka. Sikuteka. Akadanguleka zimene zikhala universal. Professor akabwera. Kunali kuchipinda kwa MCP. Koma taona kuti misonkhano yenu ya DPP ikumabwera kuimbira wanthu. Chuchitika nchani? Wanthu akwiya. Ndi akuno komwe akuli Lilongwe. Inde asamazinamiza kuti kuchipinda sikuchipinda kuno kuchipinda kwa apita mthalika. Anthu akuli Lilongwe akwiya nawo anthu aja amadalira ulimi. Ndi angati kumudzi kuja federeza 2020 akongeresa sagula nawo. Chilangwa ichi alanga tonse. A DPP iwo amati akulanga DPP amwe akongeresa ndi amene akuyambitsaso kuti sitivotaso mkulu wakanika. Akongeresa kutero? Akuti wakanika mkulu yabwera madala uja profesa athapita mthalika akalongosole dziko. Inu mukumbukira kuti profesa 2014 atawina adasankha nduna imodzi ona aboleti kudagondwa mzimu aususa mumtendere. Kutha mwezi kudagondwa kukhazika ikonomi ya pasi ya dziko lino pasi. Chifukwa dziko ngati inflation sikuyenda bwino ndiye kuti basi tu yakanika. Mukuziwana zinthu zimakwera chifukwa choti ndalama jasikukhazikika. Apita mthalika akadakhala ali pa mpando lero sizikadakwera? Sizikadakwera. Sizikadakwera? Indaka. Sakuti zakwera konse kodi? Pochula wana dzina nanuso muziona. Sizikadakwera iyayi. Zakwera maiko onse. Sizikadakwera profesa ndi akadaulo. Kodi gamu ini ya big give. Siyama small boys ayi. Profesa ni big boys. Iyi ndimafuna mundiyankhe iyi. Kuti zinthu zakwera mtengo across the globe. Ndiye mati zophera yana imene? Nyophera ana sizikadakwera profesa amadziwu yendesa dziko. Kodi dziko limendesa ngati mpingo wa Brian. Limendesa ngati charity. Profesa amadziwa ndi munthu wankulu. Even kunja azungu amamudalira. Sanguvomera chilichonse kuti chilichonse yesi bwana iya. Amadziwa amene ujanji. Ya charity yabweranso bwanjiso? Nanga saneni. Kuti charity nkhani ya charity kukudzana so bwanji. Charity niyochepa kanji boma nilalikulu. Msamafusa ngati so uje. Ine ndikudabo kuti nkhani ya charity yachokeranso. Fuka choti boma ati uyendesa ngati mpingo ka. Ine ndine chayo wachipilizano ndenkakhale ni uyendesa boma ngati chipilizano. Iya sizingatheka. Boma nilalikulu. Tiyembekezere zotana akabwera akangata pano. Pano tumuona kuimbira wanthu. Ndi pamene ndaonanso nyimbo zikutumuka. Panali ina amati ukasiya sindaimve uno mwini. Matinyani kodi? Kuchakwera tikansewu ka ukasiya zikakhala kumene koko. Namva nyimbo imeneyo. Mwakonza nyimbo mpaka zimene. Ifeyo oyimba osatenge iyeyo. Ife tiyenda nisendera sisters azimayi tiziyimba toka. Ina ngati deputy director wa amayi. Yes. Tizimba nyimbo. Wanthu walawidwa so kudya nyimbo ayi. Ngati iti nyimbo yake. Imeneyo tikamsiye kwawo ukasiya. Imeneyo. Kuno kwachoke kuti kamsiya kwawo kukasiya. Amalawi achoke mavuto momwe alili. Chisapo ine ndelo limodzi lomwe kuli mavenda koma mavenda akaula kwambiri. Alangika ndipo pano lero ufuna tauza kuti mavenda sinu mapopoka 2020 kuti yomweyo. Mwaona mudathamangira nkhwali nkhanga maluta yachani nkhwali. Adata nkhwali? Adathamangira nkhanga maluta nkhwali. Nkhwali ni APM. Amene nkhwali ni APM. Inde amalela anthu dziko lino china chilichonse chinali step Brian makhala ku Malawi mafuta atu adali 650 pano awaluso wawo nkukanika atu uyende udekhetsa chuma cha dziko lino kumeneko zavuta apa tiyambepo ulongezo wautali. So muli ndi confidence kuti come September 2025 inde 16 apita muthalika
mwabwerezeretsa ku State House. Ikamaka tanikoloka akakhala profesa atawina kale. Tanikoloka? Inde kaya madzulo profesa atawina kale. Mwevera manja wanu. Kulilongwe etu kunanga nkuti kuno. Akombera manja wanu akula. Akulilongwe. Akulilongwe. Anthu inu etu. Hatati oye. Kulilongwe kunoko. Oho. Inde. Ikamaka kwenda tanikoloko. Akakhala profesa wina kale chakwera olongezo ulendo kukasiya. Nyimbo takonza kale hapo. Kwa malembo. Nyimbo makonza kale? Inde azipita kwa malembo. Ndiye mwati zikukupatsani mphamvu zimene zachitika ku America? Inde. Anthu aku America aone kuti kazikike. Kunasa kuno amalawa agwirizana takwirana manja ndi ayo sawa basi mugandedwa asa kuno. Anthu yawo alipo agenda anthu pano. Palibe anthu akozekera awawa anthu. Moyo walimba ukhala ni wana awiri umagona njala wanthu. Zaona tumba la chimanga 50,000. Koma akuti foja atu munakulitsa bwino yakati. Kuti fojayo adakulitsa anthu angati ndalama sana landile mpaka lero. Msatero. Ngati fedeleza anthu amakagula kubuchale kwati kubuchale magula ka fedeleza. Mesa ni makagula kwa maofisi. Uba misonkho ya malawa mati ukagula kubuchale zinezi zoona. Sindaba amene bayinyikira pamene. Kodi anthu wala akanika. Akadango vomereza kuti la akanika achakwera ni gulu lawo. Period. Tikuthokozeni kwambiri. Mpando wanu jamanija? Paja Deputy National Director wa Amayi. Chabwino. Wa chipani cha fuko DPP. Oho. Sikomo kwambiri. Ndathokoza kwambiri. Amene wa deputy ochokera ku chipani cha DPP. Amayi ali mauta. Ali ndi mau. Madziwa? Iduniso ndimangoona kuimba kutsogolo. Oho. Koma ntakhalapo ndimangomvetsera ndate. Mayi. Ayi? DPP ikusungira zinthu. Ndaona kwa UDF kumbuyo ku Brian ndiye munatisanapitirize tacheza nawonso tivota za munamba zimene amayankhula amayi aja. Amayi aja ramenkhula fundeona kuti achakwera boma lakanika adzipita kwawo kasiye kwa malembo. Inunso mugwirizana nazo? Tukugwirizana nazo. Chavuta nchani? Ifeyo tikuzunzika mazenda mtauni mu kumenyera kutenga katundu kuoda anthu kumango kukopulidwa asita katundu mango landa. Ndiye pa nthawi yapita muthalika mesi zimachitika. Sugar pita muthalika namusi alipa 800 kwacha. Koma le sugar ndagula paketi 4,000 kwacha. Yufule chiro kule 500 kwacha. Ifarifuna DPP bwereso mboma. DPP kwana kuti idza kusamalani? Isamala anthu I'm telling you ziteka. Inu mwachokera ku UDF? Ndiye kuti muyenda limodzi ndi DPP? Ndefe ntwese ndifa maneba. Ndinu maneba? Sitinganyozane ayi. Mavuto ndamudzi. Atsogoleri. Mugwirizana nawo zobwanji zimene akulankhula? Ndipo zimene inu ndi amulilongwe muno. Ine ndi weniweni wa mulilongwe muno. Ngatifotokozerani. Oti pano pachina chilichonse palibe chimene chili bwino. Nthawi ya DPP china chilichonse ngati ife mavenda wina aliyense wogwira ntchito amasangalala. Kusangalala kwina kulikonse tili wokwiya padakali pano. Oti palibe china chilichonse chimene chikutithekera padakali pano. Akunena kuti kuno kulilongwe musapotanso DPP. Kunoko kulilongwe sikuno amati kwa MCP. Kunoko kale kwa amati kwa MCP koma padakali pano osati kwa MCP ndi kwa DPP. Ine ndikulankhula ndi weniweni ndi tunchewa weniweni. Ndiye mwatsanzikana nayo. Pano patasazikana kuti pano pa basi ndi DPP. MCP kunonso tilibe nayonso china chilichonse kunoko. Yala kwanje MCP. Ayalule basi palibe akanika kuyendesa boma. Akuyendesa kanikali. Zifukwa zake nchani? Zifukwa zake zimene zakanikira pano peti palibe china chilichonse. Ife ya mabusiness siti kupanga business ndalama pano pa china chilichonse chakwereratu panopa. Katundu kuoda mokwera. Kuti tikulise tikukanikaso kugulisa. Anthu ali mavenda mabwana alibe ndalama ankatigulira katundu padakali pano. Ndiye china chilichonse sichikuyenda ayi olo pang'ono. Ena mwa amalawi amene tikulankhula tikulankhula ndi amalawi. Anthu ali nkhani tu mumtima mwawo. Anthu ali ndi nkhani pa Brian. Yes. Olo kuti ulowe mkatikati muli anthumu mukatuluka zinthu. Nkhani ndi manena mayambiriro kuja kunena kuti tikapita mwina kuchigawo chapakati mmamidzimu munotho kapeza kuti kumeneko MCP ndi amphamvu kwambiri. Koma m'matawuni muno ndi makamba kumayambiriro kuja kupasana bwere amayi umacheza nawo aja kuti m'matawuni muno nthawi zambiri kumakhala kuti anthu ake ngokanganirana m'tawuni muno. DPP kubwera kuno ipeza anthu. Kubwera MCP ipeza anthu. Ndiye kumakhala kuti anthu ake ndogawana. Amayi amene ndithu yafikani mayi amene wa Mary kunje director wa mayi pa chigawo chapakati DPP kuno ku chigawo chapakati mungayifotokoze bwanji ndi yamphamvu mukuziona bwanji mbali inayi mukamayang'anira azimayi anzanu kumeneko?
DPP chigawo chapakati ndi yamphamvu kwambiri pamene tikuyenda madera osiyanasiyana kwayendera azimayi amene wawa ikuonetsa mphamvu kwambiri. tiyembekeze kuti chaka cha mawachi zinthu DPP kuyenda bwino ndithu kumbali ya DPP kulowa mboma. tikulimbitsani mtima nchani kwenikweni? Ifati chikutilimbitsa mtima chifukwa chonena kuti pamene tikupanga misonkhano yosiyanasiyana anthu akubwera mwaunyinji komanso chiyembekezo cha Malawi chiyembekezo cha anthu akamatifotokozera akumanena kuti atati kunabwerereso mboma. ayembekeze zotani lero anthu pa msonkhano umenewu? Lero pa msonkhano umenewu ayenera kuyembekezera ndithu ayembekezere zinthu zapamwamba kwambiri chifukwa ifeyo chigawo chino chapakati ndikamayendera azimayi kwawo ndikudandaula ndikumangolira njala vanthu pofika nomadya chitedze si chinthu chamasewera. DPP kubwera mboma mukuona kuti zinthu zikhale zosiyana ndi momwe boma zikhala zosiyana zisiyana ndithu ndi momwe zili pano zikhala zosiyana chifukwa kusiyana kwake nkone kuti adadi ntchito zamanja awo zikwachitira umboni ali ndi zoloza anachita chani choti Malawi mpaka lero achita kunena kuti ayi Peter Mutharika abwereso mboma? Zoloza zimene mungazinene zomwe anachita Mutharika ndi ziti zoti Malawi kukavoteranso? Fetereza anali wotsika mtengo, magrosare anali wotsika mtengo, chimanga chinali chotsika mtengo. Tinganene zambiri zimene adaja achita mdziko la Malawi zolozeka ndi maso ndipo zimene zikuoneka ndi maso. Zikomo kwambiri. Ndithu kapitilireni ndithu kuimba kutsogoloko takuthokozani kwa basi. Zikomo kwambiri. Ndithu tikupitilira pano pa Chinsapo UNICEF ground kucheza ndi anthu osiyanasiyana pomwe tikudikira Alfred Gangata vice president wa chipani chimene cha DPP kuti afike pamalo ano. Amenewa ndiye ali mlendo ndomwe ayitanitsa msonkhano umenewu pabwalo lino. Tikuona ndithu anthu akupitilira akubwera akutsogoloko pakadali pano anyamata ajawo dzipenta akuvina ndithu pomwe pakuyikidwa nyimbo zosiyana-siyana kuti tiyankhule ndi anthu awiri atatu timve za chipani cha DPP. Tikulandireni wawa. Tathokoza. Sikuyenda bwanji kuno ku chigawo chapakati? Chigawo chapakati chipani cha DPP. Aluwemba kodi? Ndithu. Level Wemba ndineyo. Wachiwiri woyang'anira masankho kulikulu la chipani cha DPP. Sikuyenda bwanji? Tikuthokoza Mulungu. Chipani cha DPP chigawo chino chapakati ndi champhamvu kwambiri. Mukuona tinali kwa Ngona kunali unyinji wa anthu, tinali ku Kasungu komanso ku Nchinji. Lero tili kuno kwa Chinsapo pa UNICEF ground. Chipani ichi chakonzeka kuti 2025 tikulowa mboma. Mugenza kuti chifukwa chani anthu akuchikonda kwambiri chipani ichi? Chipani ichi anthu akuchikonda chifukwa cha mbiri yake yosamala Malawi. Mukudziwa inu pamene Professor Arthur Peter Mutharika amalamulira dziko lino, umoyo wa Malawi unali wofikirika, katundu anali wochipa, komanso ulamuliro wa democracy unali woti amalolera kuti anthu achite zionetsero, komanso boma loti amalolera kuti akhoza kuwatsutsa. Democracy imene inali mdziko muno pakati pano ndi yovutirako, nchifukwa chake anthu aona kuti nthawi yakwana yoti dziko la Malawi libwereretso ku ulamuliro wa democracy. Mbuyo muti mamva kuti iyayi azipaniza sangapangitse misonkhano kuno, nyengo zasintha tsopano? Nyengo zasintha, takachoka kuno kwina kumene lifuna kapange nsonkhano ndi kwa Nsundwe. Zimenezi ya Malawi azidziwe, komanso masapota a DPP amene ali kwa Nsundwe adziwe kuti tikupita kwa Nsundwe. Ndikufuneni nsonkhano wabwino. Tathokoza zikomo kwambiri. Nsonkhano wa chipani cha Democratic Progressive kuno kwa Chinsapo. Amayi tili live pa Times Television tikulandireni. Ineyo ndine wa DPP. Inu ndi wa DPP? Mmachikonda chipani cha DPP? Ndimachikonda chiti DPP chifukwa ine chidanichitirako umboni nthena yake. Zidakhala bwanji? Zidakhala zoti iye uja president wathu amatikonda pa china chilichonse. Apa no wasakukondani? Panopa ineyo palibe chimene ine ndikuchionayi. Palibe chimene muchiona? Bwanji? Chifukwa chakuti zimene amatipangira president wakaleyo ndiwo panoyo. Ife palibe chisankho chimene tikuchionayi.
wakale amakupangirani zotani amatipangira zinthu zoti ife tikavurika ndi china chilichonse chimene choti chikavura yauja amapeseka kuti chinthu chija kaya ndi shuga kaya ndi chani kaya nchimanga chimene kafereleza amatha kutani kodi kusuntha yauja amatenga ndalama kukapititsa kuti kodi kumapititsa kukachitoyi kuti yauja apezeke kuti ifeyo tidzidya ndiye mkutheka kuti apita Mutharika akukuonerani pano pa television mungauze kuti chani apita panopa nkoriwo ajalowa mboma basi zimene mungauze zimene chifukwa ife ndithu ife ndithu tili mugulu mwawo ifeyo ndife olimba ndithu tathokoza amayi mwachokera kuti ine ndachokera ku 36 chifukwa chani mmachikonda chipani cha TVP chipani cha TVP ndimachikonda kwambiri chifukwa chinachita zinthu zambiri mbuyo omwe mwapitamo ngati chani misewu inali yabwino chakudya sichimasowa ayi pano simkudya panopa sitikudya ayi mokwanira amukoneka ngati mukudya zinthu zikudula ayi zinthu zikudula kwambiri tikuleka zinthu sopano tsinyali nchana auti nchani mwambana ndani ndayipidwa ndi boma la Chakwera ndayipidwa ndi boma la Chakwera kwambiri bwanji boma la Nkhaza kudya katatu kukujomba ena tikungodya kamozi kawiri sikakukwana anatinamiza kumati tidaziraja katatu shuga zachipa fetereza tidagula 4000 kwa fetereza panopa ali pa 100 yakuti kodi tikwanisa munthu wakumuzi akwanisa munthu wakumuzi sakwanisa olwatoni muno sakwanisa sitikudya katatu kaokomani kang'onong'ono kotula 50000 thumba ndiye tikuona kuti anatinamiza kwambiri achoke tikufuna atati abwere apulumutse dzikoli alipulumutse atiphule pa mavuto ndiye ndayipidwa ndi Chakwera ndi timu yake ndayipidwa nawo kwambiri achina chimwendo akamajekete ndayipidwa nawo kwambiri ndi anthu amene akusogolera zoyipasi chiti chole chikusowa ndiye muli ndi chikhulupiriro chotani kuti DPP iwina 2025 ndipo ndi chikhulupiriro chonse ndipo DPP iwina ndipo atati kumene aliko azikoziwa kuti awina kale ndipo awina kale ife sitikuchosera sitikukayika atati akulowa boma basi aphule dziko li pamfuto dziko tulila mkhazatu wa Brian inu simukuona ndi akulilongwe omwe kuti avutika nawo ndipo akuno akulilongwe ndi amene akuvutika kumenezo akuvutika asamangoona kuti tili kwawo kwa Chakwera tikuzutika tikudya kamodzi pa tsiku ana school fees ali m'manyumbamu sakupita ku school fees akweza kwambiri fertilizer 107,000 fertilizer tikagula 18,000 21,000 koma panopa achoke sitikufuna amalawi tikuvutika ife ana kubala ndameti malela wana chifukwa zibambo eti panopo chopanga chikuwasowa iwe mayi pakhomo kuti uphike phala kulephereka kuti mwana asambe pa skulu mwana kulephereka iwe chiswani makugwira ndalama palibe kwacha anadzigwetsa chipangechi tukanika angotani katundu angokwera ndalama ndi 50,000 pamwezi mbambo akulanda 50,000 nyumba yaleni ili 30,000 mwandipesa ndiyeno mufufuza kuti chimanga tikugula ndalama zingati kodi azibambowa apanga chani kuti apulumutse ndifeyo palibe chimene chingachitike ichi ndiye kuti kuti adati abwerere mboma atiphule pamoto mene tinawo tili pa uvuni wa moto salomesewera tili ku uvuni muli muuvuni tili muufuni kwambiri tikuona kucheta tikuzeni tikungoona kuchefua zibambo ine ife sitikugona tulo kukamada kodi anawo tipanga nawo chani ivi tili zibambo akuzelezeka pano pakhomo chabwino tiyankhulenso ndi azibambo zimene akuyankhula azimayi zinzoona bika zimenezo ndizoona ankati tizidya katatu pa tsiku koma tikukhale pano pa tsiku pati kumadya chinangwa chokukuta bige ife kunoko achinyamata kulumani ndete atopa naye ankati tizidya katatu pa tsiku nde sizikuchitika nthumba pano pamunaboka kalekale tikuyankhula ndi anthu osiyanasiyana amene abwera kwa chinsapo kodi zikuyenda bwanji kuno akuluakulu mavuto rubwana dziwo lili pamoto rubwana lili pamoto basi big man yangu waiphula basi a big man yake pita Mutharika mufuna apita Mutharika pita Mutharika la chifukwa chani basi bwana dziko sikuyenda po
sikuyenda bwino zidabalalika kalekale zidadula zinthu kalekale sikwina lilonse akukwera basiku katundu akukwera kawiri ndi venda ndimapanga business koma time imene timapanga business ngakhale even 10,000 zimathaika kupanga business bwinobwino koma kupita mwamwenye mu shop utakagula chomwecho 25 ukamabwererako siku lomwero ukapeza chili pa 28 siku limodzi lomwero katundu angokwera daily ma business sitikupanga chifukwa mipamba tu ndiyochepa ali akuti akupereka ngongole yani tsopano anthu ena amaganiza ngati kuti mwina ku Lilongwe kuno zikuyenda atu kwambiri ndipo kulibe bwana ndipo zitavuta zedi zafika povuta kwambiri atsogoleri zinthu ndi zafika pa wesi weniweni wesi chafika pa wesi ndi chani katundu mati lero mama opita ukafusa paketi ya sugar akuza kuti 26 upita madzulo akuza 27 upita mawa 3,000 nde bwana nikalelija bwana sefeyo ku skulu nde fees ikukwela kwambiri fees ikutula kwambiri inu muli ku skulu apa ndili ku skulu standard ya ndili form 2 form 2 form 2 nde fees yangokweza demu iliyonse basi yangokweza demu sikukhazika kumati bwezaso fees basi ali basi lizipita ku nyumba nde kutelo ku skulu so singayende nde kutoko ungofuna kuti abwana ndithu awine kuti mwina mwayo sogolo kuno zinthu zizathe kusintha kuti kuno mesa mali kwa MCP kunoko rusi kwa MCP iro mwadi bwa pano ndi panja pa MCP panja ankangozipo pa nthawi imene amalowa mboma kumati kuti ati tukula ife achinyamata koma panopo tikunena pano wina aliyese kumene amati kuchipinda kwa chakwerako ife tikunena pano kuti kuno kuchipinda kwa DPP chifukwa chonena kuti panopo achinyamata zimene timafuna sizikutheka tikuvutika Brian uli apa ife ndi ana adzaka zino komano tamva kutentha mwina kuposa nthawi imene makolo athu anali panopo zinthu zafika povuta nima fresh amene timagula 450 zanazanali panopo ndi 700 kwacha kodi zaka zimene zikubwera sitigula 1,000 panopo fertilizer thumba ndi bwanji linali pa 20,000 panopo lili pa 100,000 anthu tilima nde akamati kunoko ndi kuchipinda kwa chakwera achosere panopo apita mthalika kutenga soboma mwina bwerere chikali ndiyankhule choncho momveka bwino mopanda somantha zatikwana ine ndi wachichepere pamene ndili pano ndi kusogolokolo zasamalaso anthu enake kodi ndisafikira bwanji pamene zinthu zafikirapa tikufinyika achinyamata tinkaona ngati tikukonza ziko likuti mwina mwake ife achinyamata pa 2020 paja mudanena kuti apita mthalika si abwino abwerere achakwera ndiye zasintha bwanji so pakati chabwino mawuwo sitikwakana komano amanena zoti mkatikati mwatirigu mmabukaso na Nsongole ana Nsongole amene anali mkatikati imo ndi amene atipwetekesa feyo tirigu chifukwa takula nawo limodzi mu nthawi imene bomali ife timakavotera za nzeru iwo aja anapopana ndi azawo amene amasawa zoti mwina make amadya tinatake mbaliwo ndi ukatipwetekesa ife achinyamata ife voti yathu sitinabesetu plan voti yathu tinayipereka mwa nzeru komano anthu enake osaganiza bwino pozindikira kuti akukonza ziko azindikira kuti zinthu zawononga ndiye panopo tikunena mwachuchuchu kuti ifeyo ngati achinyamata tagwirizana nkutheka kuti apita mthalika akutionera pano mwauza zotani kuchokera kuno kwache sana ifeyo tikunena motsindika achinyamata bwana pita kumene muliko mutimvesese ifeyo achinyamata tatopa mwina mwake inuyo mutabwereraso pa mpando mutiganizira afe achinyamata fonga ungole ngakhale zanifi akungolembana okhaokha zogawagawasi akungopasana okhaokha palibe amene akupeza mtendere ifeso tatopa nazo akabwerera bwanawa atiganizire feso achinyamata kuti mwina mwake omwe wathu nkupita chitsogolo ndi akhule motero lero Brian ndikuthokozeni kwambiri wawo muli mawu ya fulani mene nazani kandizona panopa moyo wafika powawa ndi wagula fresh pomba tandi kutenga pompa lipita fresh la kulapo ndi 700 650 munthu aulandira 200,000 mweso mene naulira 200,000 ndi anthu ochepa kwambiri fulani panopa moyo ufika popweteka so ifeyo silife andale komane tungwapempha adadi mwina atabwereraso fa chakwera mene achita ine ndine mtsogoleri ndi mwana wang'ono komane ndine mtsogoleri chakwera akuipitsa mbiri ya mazibusa abwelepo ena apepese unazo kuti ineyo Amalawi dziko lindilephera tikulira atsogoleri ife ine ndemwene ndamamenda shaka nyumba brand ndiwefetsa chisoni mwasiya zingati unyumba 2,500 kwacha ndi anthu aja azitheka you see makala ndi pamene popo ndati school fees sizonse kuyekolera kuti koyi ndifaka mjeni pa times paja anthu ambiri akudzimangirira
sikufuna uzimangirira kujayo komona kuti ndisana nawo dziko lapansi mona imenenso sali solution abwino ndati kupempha chakwera ndatsogoleri athu a CCP chonde kumene aliko abwere poyera awozamala kuti abale anga ndinesetsa koma ine zinthu zatani kodi zandivuta tikupemphana brand chonde please chonde kauze na president zimachita chifukwa chani mufuna DPP lero 2020 munkati njoyipa yakoma lero DPP vomerezana semene na abantsogoleri kuja uneneza kuti pali zina zake mene timangochitira mkwiyo apo pa DPP ndikenezo kuti ndiyoyipa komano MCP ndiyoyipa times 3 times 3 ineyo ndine vendor manifesteza belo la jacket pano mukalifusa ndizingati jacket pano pa yafika 10,000 kwachi pali kuti pano 7,000 kwachi tiode tipite pa ground tikalimuza kuti timuza kuti 15,000 atipasa 15,000 uyu atipasa 15,000 koma pamene kulala dadi muja timatabe kuoneka ka jacket kaja 5,000 tikagulisa budget pa air ndati mapesa ko 2,700 koma sakuti zinthu zakwera dziko lonse kodi simukumva zimene uzanganeka eje nyumba ingwako ka sangane anebaye uone kuti vuto langa limene lili mkati mwangamu ndila mtundu wanji ukukuza vuto limene chalo asati bariya ayi aneba agune ndi njala ndewe sogune ndi njala no siziyenda choncho usava chisuso za vuto yayi koma uone kuti chufuna ndi chani dziko la mangamu ochufuna ndicho amala kuti kuja kusunga amalawi ndi kwaphweka plan umadziwa choncho kusunga amalawi ndi kwaphweka ndilanga chile melo cha fertilizer angotsitsa magroceries chine chicho angotsitsa chimene basic needs zimene amafuna munthu angotsitsa andikuza ali president muno madzamula mpaka nekalekale president amene angadzabwere kutsitsa nyala yonse chofunika inu mwagwira apitala basi ine ndimona uzeti asenda gwira apitala koma no ndimesa ngali uli muna apitala aja atabwera andi salo sikilima ndimadandelo kwambiri zimwe yonse muntendele mwina bweza adalisintha dzikoli koma no ndinachita tsoka ndimene munaona ifeja inantengera mmoja zofetsa chisoni Banda. Tikuthokozeni kwambiri komanso tikufuneni nsonkhano inenso ndimakufunira zabwino andi ndimokupempherera ndili ndi mzanga chikuti nthawi zonse timakamba zewe Banda kuti mulungu azikutetezera kwambiri. Nathokoza kwambiri amenewo ndi maganizo a anthu akuno kwa Chinsapo akukamba ndemanga zawo pa nsonkhano wa chipani cha DPP. Nalowa mkatimo muli nkhani mzanga muli nkhani nali patali koma nyamato ava t-shirt ya waini umonso ndi mmene zilili mu mzinda wa Lilongwe pamene chipani cha DPP chikuchitisa msonkhano ndipo mukhale pompo pamene tikhale tikupasirani ma speech amene ayankhulidwe kumeneku lero lino pa 10 November 20